Kanca Indonesia yang mohon maaf guys sudah lama gak upload ya kan, karena aku akan mengucapkan selamat hari Idul Adha bagi yang merayakan ya. Aku akan memberi kasih tahu 5 Eden yang terbaik menurut saya sendiri ya. Kalau menurut kalian ini jelek atau bagus, yaitu menurut tempat kalian. Ayo kita langsung pertama. Yang pertama adalah Minecraft Dungeon Weapons. Ya kalian tahu lah Minecraft Dungeon itu kan cuma buat PC, pasti kalian pengen mainin tapi gak punya duit. Nah, saya punya solusinya. Kalian tinggal aja di apa lupa saya. Pokoknya nanti saya kasih tahu aplikasinya di akhir video, oke? Oke dah guys. Lihat, banyak nggak tuh? Bagus banget. Lihat, ada jabat 13, 20, 60, 10. Wah, ini paling kuat 662. Ini saya pernah coba ya buat ngajar Ender Dragon, ternyata cuma 2 kali hit saya menang coy. Wow, keren. Cara dapetin itu kalian pasang dulu itunya, terus kalian set. Nah, kalian function ya, function. Ini akan ada tulisan MCD weapons. Kalian tulis saja sesuai MCD slash weapons. Nah, kalian dapat semuanya. Nah, kalau kalian cari di sini dari atas sampai ujung nggak bakal ada guys. Wow. Ayo kita akan langsung pergi ke nomor kedua. Dan kedua adalah Minecraft Story Mode. Ya, bagi kalian yang sering main Minecraft Story Mode pasti tahu lah apa ini. Ini BTW awalnya bukan saya yang buat ini adalah di sini ya. Ini kreatornya, ini YouTube channelnya ini. Nah, saya pinjem mapnya ya, bukan kopi-kopi ya, bukan nyolong ya, bukan nyolong map ya. Nah, di sini tuh saya sudah buatin ya, kalau gak salah buatin karena ini sudah siap-siap konten, cuma malesnya masih di code, hehe. Kemalesan jai. Lihat di sini. Nah, ini pasti kalian tahu lah yang sering Minecraft Story Mode. Ada bagus ya, udah 4D nih kali ini, 4D ya, 4D. Oh ya, aduh salah pijit. Nah, kalau kamu dapatkan itu semua, kalian tinggal slash give sorry, ada salah ketut, salah lagi, alah. Itu ada banyak tuh, kalian bisa ambil misalnya pengen armor yang warna putih, kalian tinggal kasih nama. Kalian bisa coba-coba itu dari yang paling disuka itulah armornya tim full armor. Bagi kalian yang full, kalian tinggal full armor. Lihat, kalian akan dapat. Lihat coy, lihat, bagus guys. Mantap kan? Oke, kita akan langsung ke nomor ketiga. Nah, itu penting aja kan. Di sini kalian bisa milih tank mana yang akan dibaguskin ya. Ini ada bisa nembak, ini bisa mesin. Jadi gimana caranya? Lihat coy, wow, ada machine gun, ada rocket launcher, wow, pokoknya ya guys, wow ya kan, wow. Oke guys, sekian dulu video kali ini. Mohon maaf karena aku tadi kan nyebutnya di awal kan 5, tapi karena HP ku lagi HP kentang, jadi maaf aku cuma bisa sebut kita. Dan
nanti kalau misalnya video ini sudah diupload, aku akan bahas yang dua lagi itu, pokoknya tertepes dah pokoknya. Oke, salam video dari Puskat Indonesia. Bye bye. Bye. Yuhu.